שבת איז די בעסטע מתנה, יעדער באקומט א נייע נשמה, שבת ווערן אלע פרישע, יעדער שפירט די גרויסע קדושה. עפעס גוטס. שפעטער שטייט אז משה רבינו האט זיי געזאגט, גייטס קוקטס איז דא דארט א יש בו עץ עם עין, קוקטס איז דא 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 א ערליכע איד, רשי זאגט א יש בו עץ, אויב איז דא דא א צדיק וואס זאל מגין זיין אויף ארץ ישראל, והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ. פלעגט מוהרא"ש אויך יעדע יאר זאגן די תורה, זייער שיינע ווערטער וויאזוי, נישט סתם תורות, תורות אויף לעובדא למעשה, וואס איך קען עס נאכטון. אויב משה רבינו האט זיי געהייסן ברענגען ולקחתם מפרי הארץ, פארוואס יהושע בן נון און כלב, זיי האבן נישט געוואלט אטייל נעמען און ברענגען די פרוכט? משה רבינו האט דאך געזאגט ולקחתם מפרי הארץ, ער זאל ברענגען די פירות און קומען ווייזן. וואס איז יהושע בן נון און כלב האבן נישט געוואלט ברענגען קיין פרוכט? וואס האבן זיי, זיי האבן נישט געפאלגט משה רבינו? מוהרא"ש זאגט קוק אין פסוק וואס משה רבינו האט זיי געזאגט, והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ, זיי האבן גענומען די והתחזקתם, זיי האבן מיט דעם האבן זיי געפאלגט משה רבינו, שטארקטס ענק, דאס האבן זיי גענומען די התחזקות, א מענטש אויף די וועלט דארף האבן אסאך התחזקות, מוהרא"ש האט געזאגט אין ראש השנה אין אומאן אמאל, איינע פון די יארן, האט מוהרא"ש געוואלט ארויסברענגען וואס דארף מען דער גאנצער רבי, וואס איז דער רבי, וואס וויל דער רבי פון אונז, שוין, ס'איז געווארן אזוי שטיל, מוהרא"ש, נו, איינער זאל זיך אנרופן, וואס וויל דער רבי? דער רבי וויל מ'זאל רעדן צום אייבערשטן, איך בין געווען צופרידן, וואס וויל דער רבי? דער רבי וויל מ'זאל זיין פרייליך, וואס וויל דער רבי? נו, נישט אפגעלאזט, יעדער האט אריינגעשריגן עפעס אנדערש, איינער האט געשריגן סבלנות, איינער האט געשריגן שלום בית, קיצור ביז יעדער איז שוין געווארן שטיל, לאמיר שוין הערן וואס וויל דער רבי, דער רבי וויל איין ווארט, התחזקות, א מענטש זאל זיך נישט פארלירן, א מענטש זאל זיך דערהאלטן, אויף יעדע מענטש גייט דורך ביטערע שווערע נסיונות אין לעבן, אויף יעדע מענטש, נישט דא קיינער וואס קען אויפהייבן די האנט און זאגן איך בין גוט, I'm okay, איך דארף נישט קיין התחזקות, נישט דא אזא זאך, נישט דא אזא זאך, יעדע מענטש האט זיך זיין פעקל, פון אינדרויסן קען מען דאס נישט זען, א נארישע זאך ביי מענטשן, מ'איז מקנא א צווייטן, ווייל ווען דו זאלסט וויסן וואס יענער לעבן, וואס יענער האט, וואלסט דיך אים נישט מקנא געווען. יא, קוק אן אזא אינגערמאן האט אזוי שיין חתונה געהאט, קוק אן א אינגערמאן, ער איז אזוי שיין מצליח, ממש אזא פרייליכער אינגערמאן, אלעס גייט אים גוט, כ'בין אזוי jealous אויף אים, קוק אן האט אזא שיינע הויז, האט אזא שיינע קאר, און ווייסט נישט, איז מצליח מיט די קינדער, א מענטש שטייט און קוקט אויף א צווייטן מיט קנאה, א מענטש וואס האט קנאה איז א נארישע מענטש, ווייל דו ווייסט דאך נישט וואס גייט דורך ביי אים שטילערהייט. האט דא א אינגערמאן וואס דאווענט דא שבת, ער איז א הצלה מאן, ער לויפט אויף calls, זאגט ער מיר איך בין שוין קיינעם נישט מקנא היינט, לויפט שוין 11 יאר, קען ער שוין יעדע הויז דא אין וויליאמסבורג, זאגט ער איך בין שוין היינט קיינעם נישט מקנא, ווייל במשך 11 יאר לויפן הצלה calls, קומט דאך אויס אז דו קומסט, דו קומסט דאך אן אין די גרויסע פאלאצן, דא וואוינט דער גראף, און דא וואוינט דער פרץ, און דא וואוינט א מענטש, פשי, ממש מיט אזא הויז, מיט אזא, ער מוטשעט זיך נישט אויף parking. האט א parking lot און האט עקסטערע שטאקן פאר יעדן קינד, יא, אבער ער לויפט אריין אזוי, די מענטש וואס קומט אריין אינמיטן א צרה געבט א לויף אריין אין שטוב ווען ס'איז צוטומלט, זעט ער שוין פונקטליך די גאנצע הויז, די גאנצע ווערטשאפט, זאגט ער איך בין שוין קיינעם נישט מקנא, פון אינדרויסן זעט אויס כאילו פשש דער דער לעבט גוט און דער לעבט גוט, יעדער מענטש האט זיך זיין פעקל, נישט דא וועם מקנא צו זיין, ס'איז א שאד מקנא צו זיין. רבי נתן האט געזאגט פאר זיין תלמיד רבי נחמן טולטשינער, אויב מקנא זיין, זיי מקנא אן ערליכע איד. נישט דא וועם מקנא צו זיין, אויב מקנא זיין אן ערליכע איד, אויב ביסטו די ערליכע איד, בין איך דיך מקנא האט ער אים געזאגט. א ערליכע איד דארף מען מקנא זיין. וואס איז א ערליכע איד? א מענטש וואס פרובירט יעדן טאג ארויסצוכאפן עפעס גוטס. איך שטיי אויף צופרי, איך גיס זיך אפ נעגל וואסער, זאג איך שוין אפאר ווערטער צום אייבערשטן, רבונו של עולם היינטיגע טאג וויל איך א שיינע טאג, היינטיגע טאג העלף מיר זאל מיר זיין א גוטע טאג, היינטיגע טאג וויל איך זיין ערליך. שוין ער טוט זיך אן, און ער טוט וואס ער האט צו טון, ער מאכט זיך גרייט, און כאפט ארויס נאך אפאר ווערטער צום אייבערשטן, רבונו של עולם, איך וויל גיין דאווענען, איך ווייס נישט וואס צו טון, זאל איך קודם גיין אין באנק, זאל איך קודם גיין אין אפיס, ניין, לאמיך, לאמיך פרובירן מיט אלע מיינע כוחות אריינצוגיין נאכאמאל אין שול, יא, אבער איך האב נישט קיין כח צו גיין אין שול, ווער דארף מיך אין שול, אזוי צעבראכן, איך ווייס נישט, זאל איך גיין אין שול נאכאמאל, און ער גייט נאכאמאל אין שול, דאס איז א ערליכע איד, וואס איז א ערליכע איד? וואס איז א ערליכע איד? מען מיינט א ערליכע איד איז איינער וואס גייט איינגעבויגן, און איינער וואס עפעס אזא בטלן, און איינער וואס קען זיך נישט צאמנעמען, א ערליכע איד איז איינער וואס פארלירט זיך נישט, און אפילו ער גייט אראפ וואס ער גייט אראפ, און ער פאלט אראפ ווי ער פאלט אראפ, אבער איך קום נאכאמאל צוריק צו די אייבערשטער, דאס איז אן ערליכע איד, א ערליכע איד איז נישט אים גייט עפעס אלץ גוט. מענטש מיינט א ערליכע איד, עפעס א צדיק אין פעלץ, איך ווייס, ער זיצט זיך אינדערהיים, און אלעס גייט אים אזוי ווי עס דארף צו זיין, ניין, א ערליכע איד ביי די רבי איז א אנדערע סארט ערליכע איד, איך קען זיין א ארבעטער. ארבעטן ביטער שווער, זוכן פרנסה אהיים צו ברענגען פרנסה פאר מיין ווייב און קינדער, לאמיך גיין ארויסכאפן מנחה, לאמיך גיין ארויסכאפן מעריב, לאמיך גיין ארויסכאפן א שחרית, כ'האב אפאר מינוט לאמיך נעמען לאמיך נעמען עפעס א ספר אין די האנט, נעמען א ספר אין די האנט, נעמען א א אינגערמאן גייט אין זיין ארבעט, נעמט מיט א לאנטש בעג, א קלוגע אינגערמאן גרייט זיך מיט עפעס עסן, ניין? ווייל אינמיטן טאג וועל איך ווערן הונגעריג, וואס זאל איך טון אינמיטן טאג? כ'בין הונגעריג. דא אינגעלייט וואס טראכטן נישט, אריינגיין אין געשעפט, אין געשעפט קויפן לאנטש, אין געשעפט קויפן פרישטאג, דאס קאסט אסאך געלט, ס'קומט אויס סוף וואך, ס'קומט אויס אסאך געלט. מענטש גרייט זיך אן פון דערהיים אפאר רעפטלעך ברויט, אפאר סלייסעס ברויט, און אפאר אפאר וועדזשטעבלס, אפאר קלייניקייטן, שוין, האט זיך אינמיטן טאג האט זיך אים כאפן דאס הארץ, און ער ווערט הונגעריג, גרייט ער זיך אויך אן אפאר ספרים, א תהילים'ל, א חומש, א משניות, זאגן אפאר קאפיטלעך תהילים, אפאר אפאר משניות, אפאר פסוקים חומש, דאס איז אן ערליכע איד. האט רבי נתן געזאגט, אויב מקנא זיין בין איך מקנא אן ערליכע איד. אן ערליכע איד דארף מען מקנא זיין, מ'דארף נישט מקנא זיין איינעם וואס גייט גוט, קיינעם גייט נישט גוט, ער מאכט א שפיל, זעט אויס ווי ס'גייט אים גוט. אמאל האט זיך איינער אנגערופן צו רבי נתן, האט אזוי רחמנות אויף עפעס א ברסלב'ער איד דא אין בית מדרש, האט נישט קיין לחם לאכול, פארגעסן די נאמען פון דעם איד וויאזוי ער האט געהייסן, האט אזוי רחמנות, האט זיך אזוי, נישט געקענט אויסהאלטן, עפעס א אינגערמאן, האט נישט קיין שבת אינדערהיים, האט נישט, האט רבי נתן זיך אזוי צופייערט, און רבי נתן רופט זיך אן, אויף אים האסטו רחמנות? אויף אים? ער איז נישט קיין רחמנות. א רחמנות האט רחמנות האבן אויף משה חינקעס, ער איז געווען קודם א ברסלב'ער חסיד, נאכדעם איז ער געווארן אזא ביטערער מתנגד אויף רבי נתן, ער האט ממש נאר געוואלט אפווישן פון די וועלט דעם רבי נתן. און אויף אים מוזטו רחמנות האבן, ווייל ער קומט אהיים צופרי און ער האט זיך א סעודה מיט זיין גאנצע משפחה, מען טרינקט דארט וויין יעדן טאג, דארט מאכט מען דארט מסיבת מרעים, און נאכדעם טוט ער וואס ער טוט. אויף אים איז א רחמנות, א רחמנות איז נישט אויף דעם ערליכן איד וואס זיצט אין בית מדרש און מוטשעט זיך וויאזוי צו דעקן דעם חודש, פארוואס? ווייל וועט ער ארויפקומען אויף יענע וועלט וועט ער וועט ער האבן א שיין לעבן. א אינגערמאן זאגט מיר היינט, ער איז געווען אין קרית יואל, האט ער זיך ארויפגעכאפט צום ציון, זאגט מיר די ערשטע מאל איך האב געזען וואודטשאקס, אזא פחד, די ערשטע מאל כ'האב געזען, מ'מיינט מ'לייגט אריין א מענטש אין דער ערד און ס'איז אלעס מסודר, די ערשטע מאל כ'האב געזען אזוי די חיה'לעך, א קליינע חיה וואס זיי גראבן אויף די, זיי גייען צו די מתים, זיי עסן אויף די מתים, כ'האב אזוי דערשראקן, די ערשטע מאל געזען א וואודטשאק, און זיי לייגן סם, אין קרית יואל זיי לייגן דארט סם ווייל זיי האבן מורא אז אז מ'וועט אויפעסן דעם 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 מת, וויפיל וויפיל העלפט די סם? וויפיל העלפט סם? סם העלפט אפאר אפאר חיה'לעך עסן עס אויף ווערן פארסמט, קומט א פרישע חיה, קומט א פרישע מייז, קומט א פרישע ווארעם. האט רבי נתן געזאגט, דער ברסלב'ער איד איז נישט קיין רחמנות וואס זיצט אין בית מדרש און ער מוטשעט זיך, ער מוטשעט זיך צו ברענגען פרנסה און ס'גייט אים נישט, רחמנות איז דער מענטש וואס עפנט נישט קיין אידיש ספר א גאנצע וואך, ער רעדט נישט צום אייבערשטן, דער איז א רחמנות. נישט דא וועם מקנא צו זיין. חזל זאגן, סוף מסכת שבת, אז ווער ס'איז מקנא א צווייטן, צום סוף ווען ער גייט אוועק פון די וועלט, ווערן זיינע ביינער פארפוילט, כל מי שיש בו קנאה, עצמותיו מרקיבין. פשטות אז דו לערנסט די גמרא גייט עס ארויף לאחר מיתה. די גאנצע די גמרא האט א גאנצע א גאנצע דיון דארט וואס גייט פאר צו א מענטש בלייבט גאנץ צו א מענטש ווערט אויס, איינער זאגט א מענטש בלייבט יא גאנץ א מענטש בלייבט נישט, מאכט די גמרא א פשרה, קוק אין סוף מסכת שבת. כל מי שיש בו קנאה עצמותיו מרקיבין, ווער ס'האט קנאה אים צעגייען די ביינער. מוהרא"ש האט דאס אפגעלערנט אויף אונזער לעבן. דאס גייט נישט ארויף אויף לאחר מיתה, דאס גייט ארויף אין לעבנס טעג. ווען א מענטש לעבט און ער איז jealous אויף א צווייטן, ער גייט איין, פשוט כמשמעו, ער שטייט און ער עסט זיך און ער עסט זיך, קוק אן דער האט א לעבן, דער האט א לעבן, ווערט א פארפוילטע מענטש, מען ווערט א אויפגעגעסענע מענטש, מען עסט זיך אויף, נישטא וועם מקנא צו זיין, ווייל יעדער מענטש האט זיך זיין צרה, זיין לעבן, בפרט אזא נארישקייט פון אינגעלייט וואס מען הערט עס, מען הערט עס ווי מען רעדט, אה ער האט אזוי שיין חתונה געהאט, און ווען איך וואלט ווען אזוי חתונה געהאט וואלט איך ווען געהאט א לעבן, איז דאך ממש א שאד, פארוואס טאקע האב איך באקומען די סארט פרוי? וואלט געדארפט זיין פונקט פארקערט, פארשטייסט, איך זאל האבן די סארט און און דער יוקל זאל באקומען מיין יוקל'טע. אזוי טראכט א מענטש, וואס, איך בין דאך אזוי געלונגען. א מענטש זעט דאך נישט נגעים אויף זיך, אין אדם רואה נגעי עצמו. מענטש זעט דאך, ער איז דאך פערפעקט. איך בין אויפגעשטאנען שפעט, פארשלאפן. יעדע זאך פארענטפערט ער, אויף זיך פארענטפערט זיך א מענטש גלייך, גלייך פארענטפערט זיך. דאס הייסט, האסט דאך האסט דאך געטון דאס, האסט דאך נישט געדאווענט. איך האב נישט געדאווענט? נאכאמאל, איך בין געווען פארנומען. ער איז דאך א שייגעץ, אזוי איז א מענטש, ער קוקט אויף זיך גוט, אויף א צווייטן גיבט ער גלייך אלע פראבלעמען. נו, איך בין דאך אזוי געלונגען, וואס האט מיר אויסגעפעלט צו באקומען אזא סארט פרוי? איך מיין, א צווייטער הייבט נאך אן מיט לגיונות, מ'האט מיך אריינגענארט, ווער האט דיך אריינגענארט? איינער האט דיך אריינגענארט? ווער האט דיך אריינגענארט? ביסט דאך געגאנגען צום שידוך, לאמיר ארויסברענגען די pictures, היינט האט דאך דא pictures ווער דאס איז, ביסט דאך אזוי מלא שמחה, די פנים לייכט ער. פנים שיינט אים, ווען מ'האט דיך אריינגענארט וואלט געדארפט האבן א טויטע פנים, א גרינע פנים ביי די חתונה. זעט דאך אזא לעכטיגע צורה האסטו געהאט. ניין, איך האב שוין גלייך געוואוסט, איך האב שוין גלייך געזען ס'נישט דא מיט וועם צו גיין צום טיש. וואס האסטו געזען? וואו האסטו געזען? ביסט געווען פרייליך, ביסט געווען ערליך, האסט געדאנקט דעם אייבערשטן, מ'האט דיר געגעבן א שידוך, יעצט וואס זאגסטו יעצט? יעצט רחמנא לצלן ביסטו געגאנגען, קוקסטו שמוץ, קוקסטו שמוציגע movies, פארברענסט דיך דעם מח, פארברענסט דיינע אויגן, נו וואס ווילסטו? ווילסט נאך האבן א א א ווילסט נאך האבן א שיינע שטוב? אוודאי האסטו נישט קיין שיינע שטוב, אוודאי ווערט אלס ווי טונקל, די אויגן ווערט טונקל, עס ווערט טונקל די אויגן, מען זעט שוין גארנישט. איז א שאד, פארשטייסט, ווייל מיין שכן אדער מיין שוואגער, ער איז דאך אויך א בטלן, ער וואלט דאך געווען, ער איז א בטלן, איז א בטלנ'טע, בטלן מיט א בטלנ'טע וואלט גוט געווען, איך איך וואלט געווען סאך בעסער אזוי. נו, אזוי מען הערט עס פון מענטשן. דאס איז נישט קיין זאך, דאס הערסטו פון מענטשן. ווען א מענטש ווייסט אז דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די סארט פרוי, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די סארט קינדער, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די סארט לעבן, קען נישט זיין בעסער פאר מיר. קען נישט זיין בעסער פאר מיר.